Ӗҫлӗ тӗлпулусем ку эрнере нумай пулчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗпе Кристина Майнинӑпа та канашларӗ. Регионта ӗҫлеме пултаракан программистсем ҫителӗксӗр. Ҫитес виҫӗ ҫулта IT-кластер тытӑмне 1500 ҫын кирлӗ пулать. Республикӑри цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Кристина Майнина кадрсен ыйтӑвне татса памалли ӗҫ йӗркипе паллаштарчӗ. Чӑваш Енри вӗрентӳ министерстви пулӑшнипе республикӑри шкулсенче IT-классем уҫма тӗллев лартнӑ. Вӗрентӳ методикине шкулсемпе ӗҫлеме пултаракан IT-компанисене палӑртса хунӑ та ӗнтӗ. Синергия университет пирӗн регионта IT-лицей уҫма хатӗрри те пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пуҫарнӑ ӗҫсене ырларӗ. Ҫамрӑксене професси пӗлӗвне илме ҫителӗклӗ майсем туса памалла. Ытларах аслӑ шкулсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле, терӗ регион ертӳҫи. Кристина Майнина каланӑ тӑрӑх, хальхи вӑхӑтра республикӑра пӗтӗмпе цифра енне куҫассипе 24 проект пурнӑҫа кӗрсе пынине каларӗ.